Oke guys, kita juga mencoba karbunya. Jackson. Wah, kacau ini. Oke guys, Oke, kita coba masuk ke jalur sana. Yuk cek jalur sama nyoba tas guys. Masuk sekali guys. Wah, dalam. Nah, kita lihat apa ini pohon duriannya. Susah.
Oke, kita sudah masuk jalur tanah, guys. Oke, kita turun lagi. Ayo. Ternyata nggak terlalu enak, bannya sing ngarep kempes. Guys, bensinnya kayaknya habis. Bah, kita segajal nih, bah pit bah. Tak cek dulu bensinnya. Masih banyak. Udah. Ora. Ngajal pit piye? Wis suwi ora tau dipanasi. Entas, Lek. Kita kompos ada.
apa, Mbak? Ah, balik bocor. Kok kempes dul, bane dul. Sing arah. Udah mayar.